Yung sineset na po ng Cesar yung pang-kuryente niya. Tilapia. Ha? Ayun o. Bakit mo? Pare. Lapad o. Ayun o. Ayan po, sumabit sa pamanti o. Ayun o, dalawa agad po. Talande, saka tilapia. Ayan po o. Ayun, may hito pa ano. Ayun o. Ayan, hito. Oh. Hito tilapia sa talande ano. Ay! Ayun, nakawala pa. Ayun, sumabit ulit. Nakakaanong ko na Nakakatibo yun eh. Tumama sa stick. Nandun na yun, sa Megabiro, no? Kaya sa tatay mo na yan, no? Andiyan, nakalabog yan, no? Ayan. Okay, hito kaya, tilapia. Ay, tilapia. Ay, talande, no? Pare, yan, pare. Sabi, ano? Ano kaya yan? Ay, laki yan, ah. Parang yung bulig. O, tilapia. Ayun, laki tilapia, oh. Oh. Laki. Yung tilapia, pare, makita ba, pare? Hello. Oh. Lapad. Yan pa, pare. Meron pa rin, no? Ayun, dyan. Angat mo. Gagawin mo, angat mo. Ayun, ayun, namumuti, oh. Ito lang, sa may, ano na, yan. Sabit, no? Wala, tilapia. Tilapia malapad. Ayun. Ayun o. Hey, kurente nyo. Hindi ko muna lulusukin, mabubulabog eh. Sumuba ano. May pare ah. Ayan, meron yung Cesar. Hito. Pare. Native, no? Ayan, tanggalin niya, mamaya na lang. Ayan, meron pa palang isa, oh. Dalawa pala, ano? Arapan lang yan. Ayaw matanggal.
Andyan, andyan. Ayun o, ayun, hinahatak eh, oh. Hinahatak yung pamanti, oh. Ayun o. Andyan eh, bumalik. Janitor to ba? Ah. Malaki, nilulubog, baka hihito rin yan eh. Kaya tilapia. Ano yan? Ito ng janitor. Eh, tilapia rin oh, janitor oh. Yung tilapia naman, di na masama. Pagka ganun matagal na pindutan eh. Lapad na oh. Nasa baon. Lumaon na yan. Yan dyan ah. Sumabit sa pamanti. Ayun oh, nakalubog na rito. Ayun oh, ayun oh, ayun oh. Ayun oh, ayun oh, ayun. Sumabit na. Ay, tilapia siguro o kaya hito yan. Ito pare, ito may sumabit na ulit oh. Ayun, tilapia. Pare ito. Pula. Wala kasang kawala. Double kill, pamante sa kuryente. Ayun oh, oh, oh. Namumuti ah. Dito pare oh. Ayun oh. Balik pa ano. Andiyan na lang, ayun oh. Namumuti yung tilapia oh. Oo, dyan oh. May rest back natin yan. Ha? Tingnan mo. Ito siguro. Ayun, ayun, tilapia oh. Yun lang. Yung pare, malaki doon sa dulo. Ano, wala. Wala sa mga gawi kanina. Andyan lang eh. Ito yung nakalubog. Ay, nakalabag. Wala. Kita sundutan mo. Ayun o, magalaw o. Ayun o. Ayun o. Tilapia kaya yan? Oo. Eh, janitor. Laki. Tanggalin mo na. Meron ano, lumilitaw sila ano. Ayan mo sa ano. Meron palang kasama oh, tilapia oh. Ayan po, lalapad oh. Oh, pang ulam na naman oh.